Welcome back to the second session of 2 Timothy. أهلا بكم مرة تانية للمحاضرة الثانية في رسالة تيموثاوس. Now we want to talk about the main idea now. عايزين نتكلم دلوقتي على الفكرة الرئيسية. So we've given you the title already. أنا اديتكم العنوان. Well, my title. أو العنوان اللي أنا كتبته للرسالة. Stepping into ministry and passing it on. الدخول في الخدمة وتشجيع الآخرين على الدخول فيها. And that encompasses this main idea. ودي بتشرح الفكرة الرئيسية للرسالة. Of don't shrink back in persecution. ما ترجعش لورا بسبب الاضطهاد أو ما تخافش بسبب الاضطهاد. But preach the gospel. لكن عز بالإنجيل. And pass the baton on to others. ودي الراية. ودي الراية أو المنارة لحد تاني هو كمان يمشي ويروح في الخدمة. We could also say pass the sword on, pass the torch on, pass the idea of just passing it on to the next generation. ممكن نقول برضو يعني ادي السيف أو ادي الشمعة أو أيا كان الحاجة اللي أنت هتاخدها وبعد كده تديها لحد تاني عشان هو كمان يكمل السبق أو يكمل المشوار. Picture runners running a race. تخيل معايا إن في واحد بيجري في السباق. It's like Paul and Timothy are both running this race. تيموثاوس وبولس عمالين يجروا في السباق. And Paul is passing his baton or torch off to Timothy. وبعد كده بولس بيدي الحاجة اللي معاه لتيموثاوس عشان هو اللي يكمل. As he's giving Timothy all these instructions of how to live his life. فهو بيدي تيموثاوس كل التعليمات والتنبيهات ازاي يكمل الخدمة وازاي يكمل حياته. And we'll talk about this more later, but in chapter 4. هنتكلم بعد كده أكتر عن الحكاية دي بس هنشوف في إصحاح 4. Paul kind of ends it with I fought the good fight. I finished the race. بولس بيقول له جاهد في عدد 6 بيقول له قد جاهدت الجهاد الحسن أكملت السعي حافظت الإيمان. So fought the fight, finished the race, kept the faith. جاهد الجهاد الحسن اكمل السعي أو الجري أو المسابقة احفظ الإيمان. So just think of it in the terms of, the race. He's passing this on to Timothy. فبولس عمال بيتخيل الأمر كأنه سباق وعايز يدي الراية لتيموثاوس عشان تيموثاوس يكمل السباق. So why was 2 Timothy written? طيب السؤال بيقول بقى دلوقتي ليه بقى بولس كتب الرسالة دي لتيموثاوس؟ I have 2 reasons why. أنا عندي سببين خلوا بولس يكتب الرسالة دي لتيموثاوس. You may come up with more because I've heard other people teach 4 reasons why. ممكن تفكر في أسباب تانية لأن أنا شفت ناس تانية بتعلم إن في 4 أسباب. But these are the 2 main reasons I think. لكن دول السببين الأساسيين أو الرئيسيين اللي أنا أعتقد إن هما حقيقيين في الفكرة. So number 1, to tell Timothy to come visit Paul in Rome. أول حاجة إنه يقول لتيموثاوس ويطلب منه إنه يجي يزوره في روميا. In chapter 4 verse 9 and verse 21. في أصحاح 4 عدد 9 وعدد 21. Paul makes it clear that he wants to see his beloved son. بولس بيكتب بشكل واضح إنه عايز يشوف ابنه الحبيب. One more time before Paul's departure from this earth. مرة أخيرة قبل ما يترك بولس هذا العالم. And then number 2. تاني حاجة. Is so he can pass the baton or the torch. إنه بولس يدي ويمرر الراية on to Timothy. لتيموثاوس. All the while exhorting Timothy. وفي نفس الوقت يشجع تيموثاوس. To carry on the gospel truth. إنه يكمل في الحق الكتابي وحق الإنجيل. And stand up against false teachers. ويبقى قوي وثابت قدام كل المعلمين الكذبة. In boldness. بشجاعة. Despite suffering and persecution. رغم كل الآلام والاضطهادات. So let's look at a map. دلوقتي هنبص على الخريطة. So we can see on this map, we can see where Rome is. في الخريطة دي بنشوف روميا موجودة فين. And we can also see where Ephesus is. وبنشوف أفسس موجودة فين. And after his final arrest. في السجن الأخير بتاع بولس. Paul writes a second letter to Timothy in Ephesus. بولس كتب الرسالة الثانية لتيموثاوس في أعمال الرسل. Around AD 66 or 67. حوالي سنة 66 أو 67. And you can see on the map that it's about 1,000 miles away. ولما نبص على الخريطة بنشوف إنه الكلام ده كان على بعد 1000 ميل. Where Timothy receives this letter in Ephesus. في المكان اللي استقبل فيه تيموثاوس الرسالة في أفسس.
So 1,000 miles in that day would have been a long ways away. فزمان كان 1000 ميل دي حاجة كبيرة جدا، يعني زي مسافة بعيدة قوي. So it would have been a really big deal for Timothy to try to come to Rome. فكان هيبقى شيء كبير برضه على تيموثاوس ان هو يروح يزور بولس في روميا. We don't have any record of Timothy ever making it to Rome. مفيش أي دليل موجود يعني نقدر نقول إنه تيموثاوس رجع فعلا وزار بولس في روميا. Before Paul was martyred. قبل ما بولس يتم إعدامه. But we at least know Paul wanted him to come and Timothy probably tried to come. لكن احنا عارفين من الرسالة إنه بولس كان نفسه إن هو يزوره وتيموثاوس أكيد حاول يعمل كده. Okay, so let's look at the church at Ephesus. دلوقتي عايزين نبص على الكنيسة في أفسس. I know that you've already studied 1 Timothy, so you have some of the background for the church at Ephesus. أنا عارفة إن أنتوا درستوا بعض الخلفية التاريخية موجود في تيموثاوس الأولى. So once again, a little bit of this is just review. ودرستوا برضو عن كنيسة في أفسس ودي زي مراجعة بسرعة. So most of it is found in Acts 18 and 19. معظم المعلومات دي موجودة في أعمال 18 و 19. You can read it again later on your own. تقدروا تقروها مرة تانية بنفسكم. But if you want to write down the verses now, that would be great. لكن ممكن تكتبوا الآيات دلوقتي. Okay, so in Acts chapter 18, verses 19 and 20, في أعمال 18 19 و 20 we know that Paul founded the church at Ephesus. بنشوف إن بولس بدأ الكنيسة في أفسس. And this would have been on his second missionary journey. وده كان في رحلته التبشيرية الثانية. Somewhere around 52 AD. تقريبا سنة 52 ميلادية. And also we know in Acts chapter 18 verses 20 and 21 وبرضه بنشوف في أعمال 18 20 21 that after Paul left, بعد ما بولس مشي, his work in Ephesus عمل أعمال الشغل بتاعه في أفسس was carried on by Apollos, Priscilla, and Aquila. كملوا أبولس وبرسكيلا وأكيلا. And we know from Acts 19:1 through 40 ومن أعمال 19 41 that Paul would have spent 3 years in Ephesus. إن بولس قضى 3 سنين في أفسس. Okay, but now we know that Timothy is there at the church in Ephesus. ودلوقتي احنا عارفين إن تيموثاوس كان عايش في مدينة أفسس مع كنيسة أفسس. And one of the big things that's going on at that church right now, وإنه واحدة من الحاجات الكبيرة اللي حاصلة في الكنيسة ديت, is there's a lot of false teaching. إنه كان في كتير من التعليم الكاذبة. And this is confusing a lot of people. وده كان بيلخبط ناس كتير. We can see this through the whole book of 2 Timothy. وبنشوف دوت موجود وواضح جدا في كل رسالة تيموثاوس الثانية. But in particular chapter 2 verse 14 through chapter 3 verse 13. لكن بشكل خاص إصحاح 2 عدد 14 وإصحاح 3 عدد 13. So throughout the book of 2 Timothy, من إصحاح 2 14 لغاية إصحاح 3 13. فعبر كل الرسالة بتاعت تيموثاوس Paul's tone and atmosphere kind of change. بنشوف إن بولس طريقة كلامه أو زي نبرة حديثه بتتغير. In the beginning of the book, he's encouraging Timothy. في بداية الرسالة هو بيشجع تيموثاوس. In the midst of his suffering and persecution. وسط كل الآلام والاضطهادات اللي هو بيعدي بيها. As he's passing on the truth. وهو بيديله الحق وكأنه بيسلمه الحق. And his whole tone or the atmosphere is gratitude and compassion. وكل زي نبرة كلامه مليانة بالشكر والتحنن على تيموثاوس. And then as the book moves on, وأثناء ما بولس بيكمل كلامه في الرسالة, through chapters 2, at least halfway through 2 and chapter 3, في نص إصحاح 2 وآخر 3, Paul is more warning Timothy. بولس بيغير نبرة كلامه, بيبدأ في لغة التحذير against false teachers. بيحذر تيموثاوس ضد المعلمين الكاذبة. And he's basically telling him that anyone that proclaims the truth will suffer. وبيقول له كده بوضوح إنه أي إنسان هيعلن الحق هيحصل له اضطهادات وآلام. But he's also telling him to stand firm. لكن هو كان بيطلب منه إنه يبقى ثابت. And then as we move to the final chapter, وإحنا بنتحرك بقى للإصحاح الأخير, it's more a tone or an atmosphere of command. بنلاقي فيه زي نبرة صوت مليانة كأنه بيأمره بأوامر أو بيديله تعليمات. And Paul is giving Timothy his final words before he's going to die. وبولس بيبدأ يدي لتيموثاوس كلمات أخيرة وتنبيهات أخيرة قبل ما يروح للموت. And it's more of like a solemn charge. وكأنه بيديله بعض التعليمات. And then some personal comments.
وزي بعض التعليقات الشخصية على حياته. Okay, so the themes. فدلوقتي هنتكلم عن الأفكار الكبيرة أو الموضوعات الكبيرة موجودة في تيموثاوس الثانية. That you can search for in this book. برضو أنت مطلوب منك تدور على الأفكار دي وتكون بتعرفها. You don't necessarily have to do all of these. مش لازم تكون بتبحث عن كل الأفكار دي. But you can pick some of these to trace throughout the book. لكن ممكن تختار بعض الموضوعات الكبيرة دي وتبص عليها موجودة فين في كل رسالة. Okay, so they're teaching the truth. أول حاجة تعليم الحق. Which I found at least 10 times through this book. بلاقي ذكر الأمر ده 10 مرات في الرسالة. Suffering. الآلام. Which I found at least 9 times through this book. بلاقي الفكرة دي موجودة 9 مرات في الرسالة. For Timothy to not be ashamed. إنه تيموثاوس لا يخجل. I found it 4 times. بشوفها 4 مرات. And an eternal perspective. ووجهة النظر الأبدية إنه يبقى عنده زي تمسك بالأبدية. Of like looking forward to heaven after time on earth. إنه دايما حاطين نظرنا على السماء بعد انتهاء حياتنا في الأرض. I found 13 times. بشوفها 13 مرة. And then the gospel. والإنجيل. If you count all the points about the gospel. لو عديت كل الذكر للإنجيل. There are over 60 points mentioned in 37 verses. هتلاقي فيه 60 نقطة بتتكلم عن الإنجيل جوه 37 آية اللي هي عدد آيات تيموثاوس الثانية. But I found it 24 times where it's basically very clear just the true gospel. لكن 24 مرة بيتكلم بكلمة الإنجيل بشكل واضح. Okay, so this just gives you an idea of themes to look for, and these are just the amount of times I found it. You might even find more. فدي الموضوعات الرئيسية موجودة في رسالة تيموثاوس الثانية، لكن أنت ممكن لما تبص تلاقي أفكار تانية وموضوعات تانية. But if you pick at least 2 or 3 of these to trace, it will help you go deeper into the meaning of the book. لكن لو أنت حاولت إنك تاخد فكرة أو 2 من الأفكار دي وتبص عليها بشكل أعمق هتساعدك إن أنت تفهم الرسالة أكتر. Okay, let's move into observing some more things. خلينا دلوقتي نلاحظ حاجات مختلفة. Okay, so let's look at the internal evidence of false teachers. الأدلة، خلينا نبص على الأدلة الداخلية اللي بتتكلم عن المعلمين الكاذبة. And what they were teaching during the time of 2 Timothy. وإيه هي التعليم الكاذبة اللي هم كانوا بيعلموها في تيموثاوس الثانية. Okay, in 1 Timothy chapter 1 verse 15. تيموثاوس الأولى إصحاح 1 عدد 15. It says, "You are aware that all who are in Asia have turned away from me, including Phygelus and Hermogenes." أنت تعلم هذا أن جميع الذين في آسيا ارتدوا عني، الذين منهم فيجلوس وهرموجانوس. So the who here is Phygelus and Hermogenes. فهنا بنشوف فيجلوس وهرموجانوس. And when we ask what, لما نسأل السؤال ماذا, we can see that they turned away from Paul. بنشوف حصل إنه الناس دي مشيت وسابت بولس. Okay, and so we're not really going into the interpretation just yet. احنا دلوقتي مش هنتكلم عن تفسير الآية دي دلوقتي. But we're just observing who were the false teachers and what was going on. لكن احنا هنحاول نشوف مين هم المعلمين الكذبة وإيه اللي بيحصل معاهم. Okay, so in chapter 2, إصحاح 2 verses 14 through 18. عدد 14 ل 18. Do you want to just read it in Arabic? Okay. Chapters 2 verses 14 through 18. Remind them of this and warn them before God that they are to avoid wrangling over words, which does no good, but only ruins those who are listening. Do your best to present yourself to God as one approved by Him, a worker who has no need to be ashamed, rightly explaining the word of truth. Avoid profane chatter, for it will lead people into more and more impiety, and their talk will spread like gangrene. Among them are Hymenaeus and Philetus, who have swerved from the truth by claiming that the resurrection has already taken place. They are upsetting the faith of some. فكر بهذه الأمور مناشدا قدام الرب أن لا يتماحكوا بالكلام، الأمر غير النافع لشيء لهدم السامعين. اجتهد أن تقيم نفسك لله مزكى، عاملا لا يخزى، مفصلا كلمة الحق بالاستقامة. وأما الأقوال الباطلة الدنسة فاجتنبها، لأنهم يتقدمون إلى أقصى الفجور وكلمتهم ترعى كآكلة. الذين منهم هيمنياس وفيليتوس اللذان زاغا عن الحق قائلين إن القيامة قد صارت فيقلبان إيمان قوما. So when we ask who, لما نسأل سؤال من, we see that it's Hymenaeus and Philetus نشوف إنه هيمنياس وفيليتوس and others.
وآخرين who aren't specifically named. مش مكتوب أسمائهم هنا. And so when we ask what, لما نسأل سؤال ماذا we can see in verse 14 أول حاجة بنشوف في إصحاح 14 that they were wrangling over words, أول حاجة يتمحكوا بالكلام which does no good. وده ملوش ودوت غير الأمر غير نافع. It only ruins those who are listening. لهدم السامعين. Okay, and then in verse 16, وعدد 16 there was profane chatter بيبقى عندهم أقوال باطلة that leads people into more impiety. وبيقود الناس إلى أكثر فجور. And verse 17, عدد 17 it makes their talk spread like gangrene. كلماتهم ترعى كآكلة. And verse 18, عدد 18 they swerve from the truth. اللي هما زاغوا عن الحق. They claim the resurrection had already taken place. وبيقولوا إن القيامة خلاص حصلت. And they upset the faith of some. يقلبان إيمان قوم. يلخبطوا إيمان الناس. So that's the observation that we see. ودي الملاحظة اللي احنا بنلاحظها. Now let's dig a little deeper and do a little interpretation on this section. خلينا بقى نشوف كده لو بصينا بعمق شوية عن التفسير للأجزاء. Okay, so we're going to just do this one that we just read, chapter 2, verses 14 through 18. خلينا نبص على إصحاح 2 14 ل 18. Okay, so the wrangling over words in verse 14. أول حاجة يتمحكوا بالكلام. It says that it ruins those who are listening. إنه ده بيهدم السامعين. So what would this mean for Timothy? إيه معنى الكلام ده لتيموثاوس؟ As the pastor or one of the pastors there at the church in Ephesus. هو واحد من الخدام أو الأسس الموجودين في الكنيسة دي. Oh, which by the way, let me just insert this here. لكن خليني أقول الحتة دي هنا. Timothy wasn't what we think of as a pastor today over the church. أنت إيه رأيك في القسيس أو إيه معنى كلمة قسيس في الكنيسة؟ He was kind of over the flock and he was leading them, but his responsibility wasn't quite the same as like a pastor today. الحقيقة تيموثاوس زمان كان مهمته إن هو يشرف على الكنيسة وياخد باله من الكنيسة بس ما كانش واخد دور القسيس زي النهاردة لما إحنا بنفكر في كلمة قسيس. He was teaching them and discipling them. كان بيعلمهم وكان بيتلمذهم. But it wasn't quite like we think of because there were a number of church plants. والحقيقة هو ما كانش يعني مع كنيسة واحدة لأن هم كانوا عبارة عن كنايس مختلفة كذا كنيسة مع بعض. In fact, I won't spend longer on that, but I would encourage you when you do your historical background to research that out a little bit so you can understand it. أنا مش هتكلم كتير عن الحتة ديت لكن عايزاك لما يبقى عندك وقت تقدر تفكر في الحكاية دي وتشوف الكنائس المختلفة الموجودة في أفسس كان شكلها إيه. Okay, but back to verse 14. نرجع تاني لعدد 14. This wrangling over words. يتمحكوا بالكلام. That's ruining those who are listening. ويفسدوا السامعين. What would this mean for Timothy? أو لهدم السامعين. إيه معنى الكلام ده؟ Well, it would mean several things. ده معناها حاجات مختلفة. But one, it would mean that possibly people were leaving the churches. واضح إنه الناس كانت بتترك الكنيسة. They were possibly walking away from God. إن هم كانوا بيبعدوا عن الله. Because it's ruining them. لأن هو ده كان بيدمرهم. And it's also making things hard for Timothy. وفي نفس الوقت كان because even though بيخلي الأمر صعب على تيموثاوس. Because even though he knows the truth. إنه رغم إن هو عارف الحق. Clearly he is kind of at a loss for what to do. هو كان برضه مش عارف يعمل إيه. And is feeling a bit somehow timid and nervous about it. وكان برضه ممكن عنده نوع من أنواع الرهبة والخوف من الأمر ده. So Paul says to him, فبولس بيقول له كده. Do your best to present yourself to God. اجتهد أن تقيم نفسك لله. As one who's approved by him. مزكى يعني كأنك تقدم نفسك لله والله يكون بيزكيك أو بينبسط منك. A worker who has no need to be ashamed. عاملا لا يخزى. Rightly explaining the word of truth. مفصلا كلمة الحق بالاستقامة. Okay, so he is encouraging Timothy. هو بيشجع تيموثاوس. To remain strong in the faith. إن هو يبقى ثابت في الإيمان. And to be grounded in the truth. يكون بيتأصل في الحق يعني بيثبت جذوره جوه الحق. So that when these wrangling over words. فالناس لما تبدأ بقى تتمحك في الكلام يعني تقعد تتجادل كتير. And verse 16 when profane chatter. وكمان لما يبقى عندهم أقوال باطلة ودنسة. Happens, Timothy will know how to deal with it.
يقدر يبقى عنده إمكانية إن هو يرد عليهم ويتعامل معهم إزاي. by speaking the truth. بإن هو يتكلم بالحق. And then in verse 17, when it talks about spreading like gangrene, و17 لما بيتكلم إنه كلماتهم ترعى كأكلة أو يعني غرغرينة. gangrene is awful. الغرغرينة طبعا كلنا عارفين إن هي صعبة. And back in this time anyway, the only way you could get rid of gangrene وزمان كان الطريقة الوحيدة اللي الناس تتخلص منها من الأكلة أو اللي هي الغرغرينة was to cut it out. إن هو يقطعها. So if you had gangrene growing on your body, فلو عندك غرغرينة في جسمك like a disease, زي مرض, you had to cut it out. لازم تقطعها بالتالي. So Timothy would have understood that when Paul mentioned that it was like gangrene. فلما تيموثاوس كان فاهم معنى ايه لما بولس بيقول له انه كلماتهم عامله زي الغرغرينه. And he would understand that he has to cut out these false teachers. Cut out. لازم يقطع التعليم دوت او يبعد التعليم ده. Cut out this false teaching. ويخرج التعليم الكاذبه دي من الكنيسه. Verse 18 is really key here. عدد 18 مهم هنا. Because it's saying that Hymenaeus and Philetus بيقول ان هيمينياس وفيليتوس have swerved from the truth. زاغوا عن الحق. And they're claiming the resurrection had already taken place. كمان بيقولوا ان القيامه حصلت. Which of course would upset the faith of some. وطبعا يقلبان ايمان قوم او يلخبط ايمان الناس. So what's happening here? ايه اللي بيحصل هنا؟ Is this is what we would call pre-Gnosticism. ده بنسميه اللي هي المرحله اللي قبل الغنوصيه. Okay, so Gnosticism الغنوصيه in this time في الوقت دوت was kind of beginning. So it would have kind of been the beginning of Gnosticism. كانت لسه بتبدا وتتشكل يعني فكان دوت حاجات بدايات في هرطقه الغنوصيه. And so basically the basic idea of Gnosticism الفكره الرئيسيه الموجوده في الغنوصيه is that the spirit is good ان الروح كويس but the body is evil. لكن الجسد شرير. It was kind of like a type of mysticism. وده كان زي نوع من انواع العبادات السريه. And so they believed that God created the body evil. فبيقولوا ان الله خلق الجسم والجسم شرير. But the spirit kind of had like a spark in it. لكن الروح بقى خير. That was trying to get to God. والروح هي اللي بتحاول توصل لله. And there were two types of Gnosticism. وكان في نوعين من الغنوصيه. The one where people felt like they could just do whatever they wanted with their body. في ناس كانت مؤمنة إنه طالما الجسد شرير فمش مشكلة يحصل فيه إيه. And a lot of them went and had all kinds of crazy stuff going on with the temple prostitutes, both male and female. فكانوا بيعملوا أي حاجة شريرة بجسدهم سواء الرجال أو الستات كانوا بيروحوا المعابد الوثنية بتاعتهم يعملوا حاجات لا أخلاقية. At like the temple of Artemis. زي معبد أرتميس. Which was right there in Ephesus. اللي كان موجود في أفسس. Which you probably already know since you studied 1 Timothy. وأنتوا عارفين الكلام ده لأن أنتوا درستوا تيموثاوس الأولى. So those were the people that did all kinds of crazy things with their body thinking it didn't matter. فدول الناس اللي هم بيقعدوا يعملوا حاجات غلط بأجسادهم كانوا بيقولوا إنه ده مفيش مشكلة منه يعني. Because their spirit would just escape and commune with God anyway. لأن أهم حاجة الروح يعني هي اللي بتتواصل مع الله. And then there was the other side of it where the people believed that they had to kind of beat their bodies. لكن كان في جانب آخر من الغنوصية كانت الناس بتقتنع إن هم المفروض يعذبوا الجسد. And just not really, almost not take care of their bodies. وما يهتموش بالجسد. Because since the body was evil, they couldn't. الجسد شرير يعني. Either way, they could just get to God with their spirit. فهم طريقتين بيفكروا إنه لا ما نقدرش نوصل لله غير عن طريق. So in this particular branch of Gnosticism, this pre-Gnosticism, ففي الأمر ده أو في الفرع ده من فروع الغنوصية. They were claiming that they were already walking around in their resurrected bodies. كانوا بيقولوا إن هم دلوقتي عايشين بأجسادهم المقامة من الموت. So that's why they were claiming the resurrection had already taken place. يعني بيقولوا خلاص القيامة حصلت وإن إحنا الجسد اللي معنا ده هو الجسد بتاع القيامة. And if you had people walking around your church or your Christian community. فتخيل لو في ناس زي كده في كنيستك. Telling you that we were all in our resurrected bodies already. يقول لك أنت خلاص أنت كده ده الجسد بتاعك بتاع القيامة. Imagine how that would take people away from the truth. فتخيل إن ده أكيد كان هيلخبط الناس ويبعدهم عن الحق. So these were some of the things that Timothy was dealing with. دي كانت بعض الحاجات اللي تيموثاوس كان بيتعامل معاها. And so Paul was saying to him in verse 19. فبولس كان بيقول له في عدد 19. God's firm foundation stands.
bearing this inscription, The Lord knows those who are his, and let everyone who calls on the name of the Lord turn away from wickedness. ولكن أساس الله الراسخ قد ثبت، إذ له هذا الختم، يعلم الرب الذين هم له، وليتجنب الاسم كل من يسمى اسم المسيح. And then if we look at verse 22, وعدد 22 he goes on to tell Timothy, shun youthful passions, pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord from a pure heart, have nothing to do with stupid and senseless controversies. You know that they breed quarrels. أما الشهوات الشبابية فاهرب منها، واتبع البر والإيمان والمحبة والسلام مع الذين يدعون الرب من قلب نقي، والمباحثات الغبية والسخيفة اجتنبها. So Paul here is giving Timothy the answer to these lies that come against the truth. فهنا بولس بيقول لتيموثاوس حل لكل الأكاذيب اللي ضد الحق. And also here in verse, we just read 22 and 23, but also in 24, he says, and the Lord's servant must not be quarrelsome, but kindly to everyone, an apt teacher, patience, correcting opponents with gentleness. God may perhaps grant that they will repent and come to know the truth, and they may escape from the snare of the devil, having been held captive by him to do his will. So 24 through 26. وعبد الرب لا يجب أن يخاصم، بل يكون مترفقا بالجميع، صالحا للتعليم، صبورا على المشقات، مؤدبا بالوداع المقاومين، عسى أن يعطيهم الله توبة لمعرفة الحق، فيستفيقوا من فخ إبليس إذ قد صنعهم لإرادته. So these are Paul's answers to speaking the truth, the answers to these false lies. فبولس هنا كان بيعلم تيموثاوس إن هو لازم يكون بيقاوم الأكاذيب دي. Okay, so this is how Timothy can continue on in the place he is of leadership. وعن طريق الأمور ديت هو تيموثاوس لازم يكمل قيادته للكنيسة. By avoiding these controversies. إنه يبعد عن الناس الوحشين دول. And cutting out the gangrene. ويقطع الغرغرينة. Okay, so let's move on into chapter 3 here. خلينا نبص على إصحاح 3. We're going to continue with a little bit of observation and then interpretation. برضه هنبص على بعض الملاحظات والتفسير. So chapter 3 verses 2 through 8. إصحاح 3 عدد 2 ل 8. Let's read this. For people will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, inhumane, implacable, slanderers, profligates, brutes, haters of good, treacherous, reckless, swollen with conceit, lovers of pleasure rather than lovers of God, holding to the outward form of godliness but denying its power. Avoid them, for among them are those who make their way into households and captivate silly women, overwhelmed by their sins and swayed by all kinds of desires, who are always being instructed and can never arrive at a knowledge of the truth. As Jannes and Jambres opposed Moses, so these people of corrupt mind and counterfeit faith also oppose the truth. لأن الناس يكونون محبين لأنفسهم، محبين للمال، متعظمين، مستكبرين، مجدفين، غير طائعين لوالديهم، غير شاكرين، دنسين، بلا حنو بلا رضا، سالبين، عديم النزاهة، شرسين، غير محبين للصلاح، خائنين، مقتحمين، متسلفين، محبين للذات دون محبة الله. لهم صورة التقوى لكنهم منكرون قوتها. فاعرض عن هؤلاء، فإنهم من هؤلاء هم الذين يدخلون البيوت ويسبون نسيات محملات خطايا، مساقات بشهوات مختلفة، يتعلمن في كل حين ولا يستطيعن أن يقبلن إلى معرفة الحق أبدا، وكما قاوم يانيس ويمبريس موسى وكذلك هؤلاء أيضا يقاومون الحق، وناس فاسدة أذهانهم من جهة الإيمان مرفوضون. Until 8? Yes, through 8. Okay, so who is in these verses? Who? مين بقى هو اللي بيتكلم عنه بولس في الأماكن في الجزء ده؟ It's people, these people. No one specific is listed except for Jannes and Jambres. هو ما جابش أسماء حد غير بس يانيس ويمبريس. As they oppose Moses, and we're going to talk about that. اللي هم قاوموا موسى، وهنتكلم عن ده بعد شوية. But let's look at the other things going on in these verses. خلينا نبص على حاجات تانية مذكورة هنا في الآيات دي. What is happening? إيه اللي بيحصل؟ Okay, so it's a huge list, so we won't repeat it all, but we just read it. It's a huge list: lovers of themselves, money, lovers of pleasure. دي قائمة كبيرة قوي مليانة بالصفات أو بالحاجات اللي هم بيعملوها، إن هم محبين لأنفسهم، محبين للمال، متعظمين، مستكبرين، مجدفين. It's basically anything you can think of against God. أي حاجة تقدر تفكر فيها ضد الله.
So once again, Paul is warning Timothy مرة تانية بولس بيحذر تيموثاوس that in the last days, this is what he's going to see happening. إنه ده هيحصل في أواخر الأيام. To not be surprised, إنه ما يتفاجئش لما بيحصل كده. but to be prepared. بس إن هو يكون مستعد. To be prepared with the truth. يكون مستعد وعنده الحق. Okay, and I want to mention verse 6 in particular. خليني أبص على عدد 6 بشكل خاص. For among them are those who make their way into households and captivate silly women, overwhelmed by their sins and swayed by all kinds of desires. فإنهم من هؤلاء هم الذين يدخلون البيوت ويسبون نسيات محملات خطايا منسقات بشهوات مختلفة. This is probably a bit of a controversial verse at times. ساعات الآية دي تبقى صعبة شوية. But it seems to be لكن واضح إن معناها كده. That when you understand the historical background, إنك لما تفهم الخلفية التاريخية, which you would have researched for 1 Timothy also, اللي أنت ممكن تدور عليها برضو في تيموثاوس الأولى, since it says certain things about women in 1 Timothy. وبرضو اتكلم حاجات كتيرة عن النساء في تيموثاوس الأولى. The women in this day and time were basically uneducated. واضح إنه النساء في الأيام بتاعت زمان ما كانوش متعلمين. And so it's not saying that men are necessarily better than women. هو مش قصدي يقول إن الستات أحسن, الرجال أحسن من الستات. It's just explaining that these people who are twisting the truth. بيقولوا هو بس قصدي يقول إن الناس دول كانوا بيلخبطوا الحق أو بيغيروا الحق. Could possibly captivate these certain women a little bit easier. وبالتالي كانوا بيسبوا الستات دول بشكل أسهل. Because they were uneducated. لأنه ما كانوش متعلمين. So from this we can see. فمن الجزء ده نقدر نفهم. That it would be important for Timothy. إنه مهم قوي بالنسبة لتيموثاوس. To make sure even the women in his acquaintance. إنه ياخد باله إنه حتى الستات الموجودين في الكنيسة. Were taught the truth. يكونوا بيتعلموا الحق. Okay, so we're not going to go through these other verses, but you can study these on your own. إحنا مش هنكمل في الآيات اللي أنا ذكرها هنا, لكن ممكن تدرسوها وحديكم. Chapter 3 verse 13. إصحاح 3 عدد 13. Chapter 4 verses 3 and 4. إصحاح 4 عدد 3 و4. And chapter 4 verses 14 to 15. إصحاح 4 14 و15. Look at those for the false teachers and what they were teaching. بصوا على الآيات دي وطلعوا منها معلومات عن المعلمين الكذبة وعن إيه هو التعليم بتاعهم. Okay, so the conclusion that we can see about these false teachers. فالخلاصة اللي احنا بنقدر نوصل لها بعد ما بندرس عن المعلمين الكذبة في الرسالة دي. Is there was a strong problem of faithless, godless people. إنه كان في مشكلة كبيرة بسبب أشخاص غير أمناء وغير أتقياء. There were false teachers from within the church. كانوا معلمين كذبة من جوه الكنيسة. Acts 20. لو بصينا على أعمال 20 verse 30 عدد 30 says بيقول كده. Some even from your own group will come distorting the truth in order to entice the disciples to follow them. بيقول كده ومنكم أنتم سيقوم رجال يتكلمون بأمور ملتوية ليجتذبوا التلاميذ وراءهم. Okay, so it was even people within their own church. فواضح إن هم كان بيطلع ناس من الكنيسة نفسها وبدون كلام غلط وتعليم كذب. They were teaching the resurrection had already come. كانوا بيعلموا إن القيامة فعلا حصلت. They were mixing mysticism in. وكان بيدخلوا تعاليم سرية وتعليم خرافية جوه الكنيسة. They were teaching a false gospel. وكانوا بيعلموا إنجيل كاذب. And leading people away from the truth. وكانوا بياخدوا الناس بعيد عن الحق. There was a strong opposition to Timothy's message. وكان زي كثير من المقاومة لتعليم تيموثاوس ورسالة تيموثاوس. Okay, now let's look at Jannes and Jambres. دلوقتي خلونا نبص على الاثنين اللي ذكرهم بولس. Jannes and Jambres. It's 2 Timothy 3 verses 8 to 9. في تيموثاوس الثانية 3 8 و9 اللي هو اسمهم يانيس وينبريس. Okay. All right. So 2 Timothy 3 8 to 9. تيموثاوس الثانية 8 و9. As Jannes and Jambres opposed Moses, so these people of corrupt mind and counterfeit faith also oppose the truth. But they will not make much progress because, as in the case of those two men, their folly will become plain to everyone. وكما قاوم يانيس وينبريس موسى كذلك هؤلاء أيضا يقاومون الحق
أناس فاسدة أذهانهم ومن جهة الإيمان مرفوضون، لكنهم لا يتقدمون أكثر لأن حمقهم سيكون واضحا للجميع كما كان حمق الزينكة أيضا، يعني كما كان حمق يانيس وينبغيس. Okay, so Paul compares the religion of Jannes and Jambres in Egypt to the false teachers in Ephesus who were pre-Gnostic. هنا بولس بيعمل مقارنة ما بين يانيس وينبغيس اللي هما كانوا في مصر مع المعلمين الكذبة اللي كانوا في أفسس. And so we can see it with the religion in Old Testament Israel and the Christians in New Testament now in Ephesus. بيقارن ما بين ديانة كانت موجودة في العهد القديم مع إسرائيل وما بين البدايات الغنوصية اللي كانت موجودة في المسيحية في العهد الجديد. So basically Paul is drawing the line in the sand, so to speak. فكأنه بيحط زي خط كده بخط للمقارنة. And he's basically saying these false teachers aren't really Christians. وبيقول لهم إنه المعلمين الكذبة دول ما ينفعش يبقوا مسيحيين، ما هماش مسيحيين. Because when you mix something with the truth, it's no longer the truth. لأنك لو خلطت شيء مع الحق مش هيبقى الحق، كل الحكاية هتتلخبط. When you mix something with the gospel, it is no longer just the pure gospel. ولما تلخبط حاجة مع الإنجيل ما يبقاش الإنجيل الإنجيل هو الإنجيل. Okay, so a little bit of the background on Jannes and Jambres in case you don't know who they really are. هكلمكم شوية عن يانيس وينبغيس عشان لو أنتم مش عارفين مين هما دول. Let's turn to Exodus chapter 7. خلونا نبص على خروج 7 verses 10 through 13. عدد 10 ل 13. Exodus 7, 10 through 13. خروج 7 10 ل 13. Okay. So Moses and Aaron went to Pharaoh and did as the Lord had commanded. Aaron threw down his staff before Pharaoh and his officials, and it became a snake. Then Pharaoh summoned the wise men and the sorcerers, and they also, the magicians of Egypt, did the same by their secret arts. Each one threw down his staff, and they became snakes. But Aaron's staff swallowed up theirs. Still Pharaoh's heart was hardened, and he would not listen to them as the Lord had said. فدخل موسى وهارون إلى فرعون وفعل هكذا كما أمر الرب. طرح هارون عصاه أمام فرعون وأمام عبيده فصارت ثعبانا. فدعا فرعون أيضا الحكماء والسحرة ففعل عرافوا مصر أيضا بسحرهم كذلك. طرحوا كل واحد عصاه فصارت العصا ثعابين، ولكن عصا هارون ابتلعت عصيهم فاشتد قلب فرعون فلم يسمع لهما كما تكلم الرب. Okay, so where in the text are their names mentioned? فين طيب في الكتاب المقدس أسمائهم ذكرت؟ Okay, Jannes and Jambres are not mentioned in the Old Testament there in Exodus. الحقيقة يانيس وينبغيس دول مش مذكورين في العهد القديم بالأسماء بتاعتهم. But they are mentioned in the Qumran documents. لكن مذكورين في المخطوطات اسمها مخطوطات قمران. Jewish religious tradition gave names to the nameless. الحقيقة التقاليد اليهودية بتعطي أسماء كتيرة لناس مش مذكورة أسمائهم في الكتاب المقدس. The story about Moses underwent great elaboration in Judaism. The story about Moses became a big story in Judaism. في اليهودية اليهود أخذوا قصة موسى وكبروها أو يعملوا منها قصة كبيرة. By at least 100 BC, سنة 150 قبل الميلاد, the Egyptian magicians السحرة المصريين were given the names Jannes and Jambres. بدأ اليهود يدوهم أسماء فسموهم يانيس وينبغيس. And were said to be brothers. وقال عليهم إن هم كانوا أخوات. This legend was widely familiar in the first century Christian circles. فالمسيحيين الأوائل أو المسيحية في العصور الأولى كانوا عارفين الاسمين دول. Sometimes Paul uses extra biblical sources. فكتير بولس بيستخدم مصادر إضافية للكتاب المقدس. He does in the book of Jude verse 9 also. وبرضه عمل كده في رسالة يهوذا عدد 9. Okay, so Jannes and Jambres' downfall is mentioned in Exodus 7:12. فهنلاقي برضه يانيس وينبغيس مذكورين في أعمال في خروج Exodus chapter 7 verse 12. خروج 7:12. What we just read, but let's read that verse one more time. It says, each one threw down his staff, they became snakes, but Aaron's staff swallowed up theirs. صرخوا كل واحد عصاه فصارت العصي ثعابين ولكن عصا هارون ابتلعت عصيهم. Okay, but this is probably described in more detail in Moses' legend. لكن واضح ان هو القصة دي مشروحة اكتر في الكتابات اللي اتكتبت عن موسى في وسط اليهود.
So Timothy would have known all this. فتيموثاوس كان عارف لما قال له الاسمين دول تيموثاوس كان عارفهم. So Paul was using Jannes and Jambres as a bad example to Timothy. فبولس بيحط يانيس ويامبريس أمثلة سيئة عشان تيموثاوس يشوفهم. And comparing them to the false teachers. وبيقارنهم بالمعلمين الكذبة. Also giving hope to Timothy. وبيدي أمل لتيموثاوس. That these false teachers. إنه الناس الكذابين دول. Will fall just as Jannes and Jambres did. هيفشلوا زي ما يانيس ويامبريس فشلوا. Okay, this ends our second session. ده بيختم المحاضرة الثانية بتاعتنا. Goodbye for now and I'll see you later. باي دلوقتي وهنشوفكم المرة الجاية. Okay, so let's look at the challenge that Paul gives Timothy of following his example. دلوقتي عايزة أبص معاكم على التحدي اللي بولس بيديه تيموثاوس إن هو يمشي حسب المثال بتاعه. And how this contrasts with the false teachers. زي دوت بيبقى يعني زي ضد المعلمين الكذبة أو مختلف عن تصرفات المعلمين الكذبة. In chapter 3 verses 10 through 13. عدد إصحاح 3 عدد 10 ل 13. You can read it yourself. تقدروا تقروا الجزء ده وحدكم. But it says Paul is telling Timothy to follow a godly example. لكن بنشوف إن بولس بيقول لتيموثاوس إن هو يتبع المثال بتاعه اللي فيه تقوى وفيه محبة للرب. In doctrine or teaching. وكمان اللي فيه التعليم يتبع التعليم بتاعته والعقائد بتاعته. In godly behavior and conduct. ويتبع بولس في السلوكيات التقية بتاعته وكل الحاجات اللي بيعملها صح. In purpose. في القصد بتاعه والغرض بتاعه. In faith. في إيمانه. In long suffering. في احتماله للآلام. In love. في المحبة. And in patience. في الصبر. These are all things that Paul did. كل الحاجات دي بولس عملها. That he's telling Timothy to do. وهو برضو كان بيقول لتيموثاوس إنه يعمل زيه. And verses 11 and 12. عدد 11 ل 12. Says for him to endure persecution. بيقول له احتمل الاضطهاد. And in verse 13. وفي عدد 13. To guard against evil men. بيقول له خد بالك واحترس من الأشرار. So this is a huge contrast. Paul's life versus the false teachers. ده زي تضاد كبير ما بين حياة بولس والمعلمين الكذبة. Okay, this ends our second session. Thank you so much and I'll see you later. ده ختام المحاضرة الثانية وشكرا قوي ونتقابل مرة ثانية.